Hi guys, so welcome back to my channel. Di video aku kali ini aku bakal bikin ultah squishy tag. Jadi aku kredit kakak sendiri. Aku udah tulis. Nanti aku bakal tulis pertanyaannya di bawah atau description box. So kalau kalian mau tahu videonya bakal gimana dan pertanyaan bakal gimana aja, let's get started. So pertanyaan pertama adalah squishy yang kamu dapat dari kado ulang tahun, dan untuk itu aku pilih replika Jawa Maniki Teko. Kenapa ultah? Ultah itu artinya ulang tahun. Ulnya itu ulang, tahnya itu tahun. Jadi singkatannya ultah. Jadi kalian udah ngerti kan? Ya. Menurut aku sih ini tuh banyak yang udah tahu. Tapi ya bagi yang belum tahu aja ya. So next ke pertanyaan kedua adalah squishy yang depannya huruf H. Kenapa H? Karena bahasa Inggrisnya ulang tahun itu happy birthday. So untuk huruf H aku pilih hamburger. Ini replika sangkalan kata hamburger. Ini tuh wanginya enak banget, kayak wangi cake gitu. Sama sekali semua squishy aku nggak ada yang pernah aku deko karena takut jelek, karena aku nggak biasa ngedeko gitu. Wangi dari packaging ini tuh sumpah squishy aku yang paling wangi enak. Ini wangi cake gitu. So next ke pertanyaan ketiga, squishy yang depannya huruf U. Kenapa U? Karena bahasa Indonesia hanya happy birthday itu adalah ulang tahun, dan untuk U aku nggak punya. So ya, hukumannya adalah taruh squishy di atas kepala selama 5 detik. Aku bakal taruh hukumannya di description box ya. Untuk itu aku bakal pakai squishy ini. Aku bakal taruh di atas kepala. 1, 2, jatuh. Lainnya 1, 2, 3, 4, 5. Ulang lagi. 1, 2, 3, 4, 5. So ya. So next ke pertanyaan keempat. Pertanyaan keempat adalah squishy yang kamu dapat dari temen kamu, dari kado ulang tahun dari temen. Misalnya kamu dapat kado, nah kado ulang tahunnya itu squishy, dan squishy-nya itu dari temen kamu. Ya, ini hampir sama nomor 1, cuma ya enggak lah beda. So untuk kado yang dikasih, kado squishy yang dikasih sama teman aku pilih Jumbo Pink Slide Donut. Sebenarnya ini nggak ada packagingnya, cuma aku pakai packagingnya. Ini tuh dari teman aku, namanya Zerlina. Aku bakal taruh Instagramnya di description box. Ini juga dari kado, tapi aku nggak tahu nama Instagramnya karena dia nggak punya Instagram. So kalau aku inget aku bakal taruh Instagramnya kakaknya gitu. Tapi kalau aku nggak inget ya, so maaf aja. Ini soft tapi kurang soft ya. So next ke pertanyaan kelima, squishy yang ada huruf S-nya. Kenapa huruf S? Karena depan nama aku itu huruf S. Pasti kalau misalnya kita ulang tahun, di kuenya itu ada nama kita, ya kan? Dan huruf S aku pilih medium smile bun. Ini tuh smile bun. Ini yang versi medium. So ya. Next ke pertanyaan ke-6 itu terakhir adalah squishy yang dapat dari kado ulang tahun dari orang tua kamu. Squishy yang dapat kado nih, kalau misalnya kalian dapat kado dari orang tua kalian dan di sini itu squishy, jadi kado squishy yang dikasih sama orang tua kamu. Dan untuk itu aku pilih ada 3, tapi aku pilih salah satunya. Aku pilih medium boneka babat karena pas aku ulang tahun bunda aku beli kadonya ini.
Sebenarnya bunda aku tuh ngajak aku kayak diskusi dan aku nggak inget kalau itu buat kado ulang tahun, dan kata bunda aku ini buat kado ulang tahun misalnya. Soalnya ini tuh aku yang beli karena dia aku. Thank you so much bunda ayah. So untuk pertanyaan yang ke-6 tadi aku lupa, jangan banyak-banyak diskusi kado dari orang tua kamu gitu ya. Pertanyaan ke-6 aku bakal taruh discussion box. So guys, hope you like this video. So jangan lupa di like, comment, share kalau kalian mau, dan jangan lupa juga untuk di subscribe. So kalau kalian mau tahu video apa lagi yang bakal aku buat, jangan lupa tonton di YouTube channel aku ya. So ya, bye guys.